Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe mi ka meuhi lupi lé awak nyang le tu. Nyan ban, nyoe adak lupi pih tajaweueb saleuem sigoe teuk beurayeuk bacut mi ngat garang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi ahli sidqi wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fil kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Qala Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, "Innama ana 'abdun akulu kama ya'kulu 'abdun, asyrabu kama yashrabu 'abdun." Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Syukur dan puja saban sare tanyoe puwoe keu sidroe Tuhan nyang peugét alam ban sigom donya, nyang peugét jin ka deungon insan mula phon Adam dan Siti Hawa. Allah nyang seulalu neucurahkan rahmat dan nikmat keupada geutanyoe nyang hana tom pré cit na sabe seupanjang masa, mulai dari ujong ôk sampoe trok u ujong gaki hana tom sunyi Allah bi keu geutanyoe hamba. Antara laén, Allah Subhanahu wa Ta'ala nyang ka neubi keupada geutanyoe dua neuk mata han soe kira rayeuk that makna. Andainya mata nyoe hana geupeugét, geutanyoe seupôt seupanjang masa. Juga lé Allah Subhanahu wa Ta'ala nyang ka neubi keupada geutanyoe babah geutamah ngon lidah ngat jeuet tapeugah haba. Juga lé Allah Subhanahu wa Ta'ala nyang ka neubi keupada geutanyoe jaroe ngon gaki ngon mita raseuki puwoe beulanja, nyang geuyue puwoe ata gét-gét han geubi seupôt ata-ata riba. Juga Allah Subhanahu wa Ta'ala nyang ka neubi keupada geutanyoe dua krek punyueng nyang cukôp meukeunong teumpat teurimong ubena suara. Andainya punyueng nyoe hana geupeugét, óh su geuntot biasa saja. Nyan banmandum adalah meurupakan rahmat dan nikmat Allah nyang mantong neukeubah bak geutanyoe manusia. Meunyoe ata nyan paih bak tapeutimang, geutanyoe akan seunang bak saboh masa. Seubalek jih, jika ata nyan han paih bak tapeulaku, jih apui hu dipeureh gata. Na'udzubillahi min zalik, summa na'udzubillahi minha. Juga di antara le rahmat dan nikmat Allah nyang mantong neukeubah keupada geutanyoe hamba, yaitu keuseumpatan taudeb gohlom geuseupet dalam pruet donya. Andainya tanyoe ka dalam tanoh nyan hana lé teungoh keucuali singoh di Yaumil Mahsyar. Padahai mi sithon nyang peureunah geutanyoe lalui, cukôp ramé syedara-syedara geutanyoe nyang ka neutinggai alam dunia neupeukeue u alam akhirat nyang keukal abadi seulama-lama. Sibuleuen nyang peureunah geutanyoe lalui, hinan pun hana pré ureuëng nyang woe keupada Allah. Bék ilée tapeurbicara sithon, bék ilée tapeugah sibuleuen, bék ilée tapeugah sigoe minggu. Satu hari Abu nyang peureunah geutanyoe lalui, hinan pun hana pré ureuëng nyang woe keupada Allah. Nyang namun tanyoe uroe nyoe mi mantong neubi umu panyang lé Allah. Allah geuneuk uji, Allah geuneuk cuba. Siat sapoe teuk umu nyang geubi bak geutanyoe pat nyang akan tapeurguna. Di antara seukian le rahmat dan nikmat Allah, na dua boh nikmat nyang sangat agung meuyum luar biasa, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Deungon dua nikmat teuseubutlah dapat membawa manusia keuseunangan dan keubahgiaan dunia wal akhirah. Meunyoe udeb lam donya, hai Abu, ureuëng syiek nyang meutuwah, ayah nyang bahagia, iman hana neukeubah lé Allah nyoe hana arti walaupun udeb dalam keukayaan luar biasa. Hana keuseunangan nyang neubi lé Allah, kalaupun na, itu konlah keuseunangan nyang hakiki. Karena itanyong lé ureuëng nyang tanyong, "Teungku, kalau memang na geubi keuseunangan di Allah Subhanahu wa Taala hana neubi keubahgiaan bak manusia nyang hana iman, pakon cukup ramé kafé-kafé nyang udeb ateueh bumoe Allah meudapat keuseunangan dan keubahgiaan nyang luar biasa? Nyan keuseunangan nyang neubi keu kafé dum Abu, keuseunangan nyang neubi keupada kafé-kafé dum nyan mi, itu adalah meurupakan istidraj. Persis lagée geutanyoe ikat leumo agam lam gu. Hana eumpeuen tamita, hana ié tapeuna, keupeue ngat paih asoe tapeureupah bak beungoh mak meugang." Nyoe kheueh keuseunangan nyang iteumeung lé kafé-kafé dum uroe nyoe, keuseunangan dan keubahgiaan nyang luar biasa. Nyoe adalah meurupakan tipu daya beulaka. Mi, Cristiano Ronaldo aduen, na neuturi? Ho tatanyong bak muda-muda bacut. Aduen, keunan katuri Cristiano Ronaldo? Hana mungken pih nyoe masa han katuri. Mi, Cristiano Ronaldo nyan sidroe na neuturi? Hana peue, nyan kon bagian rukon iman. Nyan lé makhluk nyan, lé makhluk nyan Teungku, geubi keuseunangan lé Allah Subhanahu wa Taala luar biasa. Kiban seunang ipoya-poya udeb lam donya. Oh, ikoh, ideh thét ratusan juta. Nyan biôk ikoh binéh, ideh thét rot wie biôk, rot uneuen biôk, ratusan juta mi habéh péng. Lé geutanyoe 15 ribée botak ikoh. Geubi keuseunangan lé Allah. Nyan hana sie takira lé keundaraan nyang ék, hana tathèe, sampéng di udeb itu hana tathèe. Lé geutanyoe, obrek keulileng, dua boh meulasah geujaga gob. Keuseunangan nyang neubi lé Allah keupada kafé-kafé nyan, nyan adalah meurupakan banmandum hanya tipu daya beulaka, singoh balasan Allah luar biasa. Nauzubillah min zalik. Nyoe kheueh nikmat iman nyang ka tamiliki lé geutanyoe, nyoe nyang meumiliki luar biasa. Iman ngat na yum, ngat na arti keutika iman nyoe tapadu deungon keutakwaan keupada Allah. Étna tingkatan kong iman manusia uroe nyoe mi Abu ureuëng syik meutuwah ayah bahagia. Étna na keutakwaan keupada Allah. Kadang-kadang uroe nyoe tameungaku beriman kepada Allah, mengaku beriman kepada Rasulullah. Akan tetapi jangankan taneuk ibadah, kadang-kadang hai Abu ureuëng ibadah tatem peukaru. Nyoe nyang cukup sayang. Na daerah lôn Teungku mengaku beriman kepada Allah. Akan tetapi ketika azan berkumandang, jangan tapeugah ineuk jak u meulasah, ineuk seumayang meusigoe ngon Teungku Imum. Ureuëng seumayang item peukaru. Teungku Imum geudong seumayang, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Geuseumayang mugreb. Ijih kon diseumayang, jipeudeb honda luar biasa tu, krum miga. Lé ureuëng ujong meulasah Teungku ibeudôh ibeutang. Lheueh ibalap honda, paih ujong pageue meusawa. Na maté, hai teuh maté ureuëng meunan, payah bacut maté Teungku. Itreun lom mi, itreun honda jigah cukôp biga, keunong ngon lipati star. Beureudoh ulée meuhambo darah teutiek bak binéh jalan. Watée teutiek bak binéh jalan hai Teungku, peue keujadian, jak ureuëng ramé-ramé, jak jeuet ka geubeudôh, ka geubeudôh, watée geubeudôh bak kalon ka beukah ulée. Ulée ka beureudoh darah karong, hana soe jeuet pinah. Takot meudaleh. Lam meudaleh-daleh ka teutiek aneuk muda nyan hana soe pinah, rupanya geutreun Teungku Imum icok meulasah lheueh seumayang bagah-bagah geutreun, geukheun lé Teungku Imum, "Hai, pakon hana tapinah nyoe jeunazah ka teutiek binéh jalan?" Kheun aneuk muda, "Hôi lé Teungku Imum, dan lôn seutôt utak hana meuho." Kheun Teungku Imum, "Bék ka seutôt phon kon tan utak." Nyoe manusia mengaku beriman kepada Allah, tapi jangankan dineuk ibadah mi, kadang ureuëng ibadah item peukaru, nyoe keuh nyang cukup disayangkan. Jadi, ngat na arti iman nyang ka geutanyoe miliki uroe nyoe harus dipadu deungon keutakwaan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Salah dan salam mari sama-sama geutanyoe persembahkan kepada Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Deungon beureukat lahé Nabi Muhammad neujak umat nibak bak jalan nyang beunar, nibak iman, Islam, tauhid dan makrifat bak hakikat beumeusapat saboh makna. Meutan saboh bandum reuloh jeuet keu rugoe, dia payah tanyoe susah udeb lam donya meunan teuma óh uroe dudoe. Yang mulia, Kepada Teungku Geuchik ureuëng nyang didik di dalam desa, yang mulia kepada Teungku Imum Meunasah ureuëng nyang papah di bidang agama, yang mulia kepada tuha peuet tuha lapan ureuëng paman dalam desa, tuha peuet tuha pakat ureuëng beuteupat pat na dawa. Selanjutnya kepada seluruh panitia dan tokoh pemuda-pemuda, hadirin dan hadirat yang hana mengurangi rasa hormat, dengan hana ulôn tuan rincikan satu persatunya. Para hadirin kaum muslimin yang seiman dan seagama. Alhamdulillah, dengan berkat kekompakan geutanyoe bersama, ureuëng syik nyang meutuwah, ayah yang bahagia, sehingga terlaksanalah acara yang lagée nyoe rupa, yaitu memperingati uroe lahé Nabi dengan cara tapeugét dak mi dak. Oleh nyoe peue jiôh peue memang hana taseuôt, peue ka teungeut nyoe, sabab hana teutoh lheueh keudroe lam seupôt, lheueh geulong lam peungoh. Mi, dengan berkat kekompakan geutanyoe hingga terlaksanalah acara lagée nyoe rupa, yaitu taperingati uroe lahé Nabi dengan cara tapeugét dak. Anu na ureuëng, na ureuëng agam. Cit mangat ngon ureuëng inong jih dak dakwah lakée meu'ah. Ureuëng agam cit ka droe dekat. Ya, tapeugah dakwah bunoe ureuëng hana tapeugah khauri. Nah, kali i ada ni. Nyoe target Arab rusak. Tapi karena nyoe peue nyang terjadi oleh Allah, itulah yang terbaik. Mungkin meunyoe hana meunoe, toe that ka geuh khanduri ka, cit ka meunan jiôh bacut. Nah, bunoe uroe na tapeugah khanduri. Malam nyoe mi akan tariwayatkan walaupun tidak berpanjang lebar tentang kelahiran Nabi, putra fungsi nyang ka tapeugah malam nyoe. Bunoe uroe tapeugah khanduri mulod. Uroe nyoe hai Teungku na nyang peugah pulang khanduri mulod. Nyan adat ureuëng Aceh, hana khanduri mulod, hana geupeubuet lé Nabi, hana geupeubuet lé sahabat, nyan haba uroe nyoe mi. Hana khanduri mulod, hana lam hadis, hana lam ayat. Pane khauri lam ayat, ngat meulaboh ayat. Meunyoe neujak buka Quran hai mi, neujak kalon keu dali khanduri mulod, ya ayyuhalladzina amanu, khanduri mulod nyang beukiamat hana. Teuma kiban cara Teungku ka geupeulaku, hai khanduri nyang tapeugah nyan taperingati uroe lahé Nabi, kon nyoe na meukhanduri? Nyoe, meukhanduri, meuseudeukah na geuyue lam Al-Quran? Na geuyue mi, keunan mi nyang toe-toe lé. Kiban? Na geuyue? Dum. Manjir baca saboh, bèk malam nyoe. Dum ayat menyatakan geuyue khanduri, geuyue meuseudeukah bak geutanyoe hamba, mimma razaqnahum, meubahagian rezeki nyang ka lheueh geubri oleh Allah, geuyue meuseudeukah. Na dan nyan dum. Jadi putra cit nyang hana. Nyan uroe nyoe mi, nyan khanduri mulod ka ipeunafi lé seubahagian ureuëng ipeugah hana. Kareuna nyan ibadah, nyan kon adat geutanyoe ureuëng Aceh. Khanduri mulod ibadat, kon adat. Jadi, meunyoe khanduri mulod nyoe ibadat, ibadat harus kembali kepada dasar, Abu. Peue dasar? Neupeugah lé Imam Ghazali dalam Ihya-nya, "An-nas kulluhum mauta illal alimun, wal alimuna niyamun illal amilun, wal amilunal mukhtarun illal mukhlisun." Setiap manusia, neupeugah lé Imam Ghazali, bandum maté. Nyang udeb tok ureuëng nyang berilmu. Orang yang berilmu pun walaupun hidup dia tidur. Kecuali mereka yang mengamalkan ilmunya. Orang yang mengamalkan ilmunya pun dalam keadaan rugoe, kecuali adalah mereka mukhlisun yang ikhlas dalam beribadah. Jadi, kembali kepada dasar, karena ibadah nyang ka geutanyoe peulaku bunoe hai Abu, Mi, bunoe uroe, khanduri nyan ibadah. Meunyoe nyan ibadah, ka geuh harus deungon panggilan iman, hanjeuet meu. Oh, meunyoe bèk hana mangat i gob ka ipeugöt, ilôn bah lôn peugöt. Dapu gob ka meuasap, dapu lôn pih meuhu apui. Nyan buet meu, meunyoe buet meu bak taharab singoh fadilah luar biasa di uroe kiamat, hana. berakhir singoh deungon keucewa. Kiban cit kareuna nyan ibadah beudasarlah deungon até nyang ikhlas. Meunyoe meu-eu, berakhir deungon keucewa. Teuingat lôn jameun sidroe peumuda jameun mi. Ya, na sidroe peumuda imusyawarah ipeugah bak ngon. Kiban ipeugah. Teungoh iduek-duek ikheun meunoe, "Ho ka gata ngon lôn?" "Na lôn." "Na sidroe aneuk teungku imum, ureueng dari mirah bibi sayu mata, badan lagèe biola lagèe geupeugah lé yah leuet bunoe. Lagak that ureueng." Jadi ikheun lé peumuda nyan, "Nyoe tabeudôh geutanyoe ban lhèe teuh tajak lamar aneuk teungku imum nyan jeuet." Ramé ka ureueng jak-jak hana soe tem. Nyan, han tem, ka padum droe troh linto han tem bah tajak tanyoe, kheun aneuk muda nyan. Ibeudôh lhèe droe aneuk muda nyan mi, oh, meunyoe ka meunan ka peugah, han jeuet keu masalah. Ibeudôh lhèe droe peumuda jak bak rumoh teungku imum. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." Geubuka pintoe teungku imum, geukheun, "Oh, piôh aneuk muda." Ibeudôh aneuk muda nyan, ipiôh lam rumoh lhèe droe, sidroe, dua, lhèe. Kheun teungku imum, "Peue na pakat?" "Meunoe, Teungku, maksud keuhadiran kamoe keunoe meuneuk lamar aneuk droeneuh." Kheun teungku imum, "Keupeue lhèe-lhèe?" "Hai meunoe, Teungku, eunteuk geupiléh toh nyang galak nyoe nyan neucok. Kamoe rela, pokok jih sidroe mantong ka jeuet." "Oh, meunan nyoe." Kheun teungku imum, "Yoh gohlom trép tabeurbicara, teuleubeh gèt dilèe tapeurkeunalkan diri jeuet." Gèt teungku imum, han jeuet keu masalah. Iduek aneuk muda nyan mi lhèe droe. Sa, dua, lhèe. Kheun teungku imum bak aneuk muda nyang peurtama, "Di gata aneuk nyang geuphon soe nan?" Ijaweueb aneuk muda nyang peurtama nyan adu, "Ilôn, Teungku, Anas." Geumat dada lé teungku imum, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, cukôp trép ka lôn preh meulintèe beulagèe nan surat Al-Quran nyang keumpat ka trok. Gata aneuk Anas." Seunang i tanah lam até ka lheueh keudroe nyoe. Kheun dua droe teuk peumuda, "Bèk ilèe neupiôh, Teungku, neutanyong babé." "Oh, meunan nyoe." Buka. Nyang keudua soe nan teuh? "Ilôn, Teungku, Ar-Rahman." "Oh ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, bandua di lagoe cukôp lagak nan." "Nyoe, Teungku, kamoe jih ureueng teupiléh trok keunoe, ka keuneuk." Sidroe teuk nyang keulhèe, lé gata aneuk nyang keulhèe soe nan? "Ilôn, Teungku, nyang keulhèe nan ini Frankie." Ingat, nyoe meunyoe turot, meunyoe tapeugah nan Frankie, total teulheueh 2-0. Kheun teungku imum, "Soe nan di gata nyang keulhèe, tapeugah laju." Neupreh lé teungku. Idang ini tuka, rupanya teungoh-teungoh hana ijaweueb, iputa pikeran, iputa, soe kupeugah, soe kupeugah, bèk meuramah. Nyan tapeugah Frankie talo, iban cara. Kheun teungku imum sigoe teuk, "Soe nan di gata, tapeugah laju." "Ilôn, Teungku, Ali Imran." Ibalek tiba-tiba. Ali Imran geumat dada lé teungku imum, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ban lhèe cukôp bèrèh-bèrèh. Memang teungku ureueng teupiléh trok keunoe." Meumumang di teungku imum. Nyang toh geupiléh nan bèrèh, ureueng hi göt-göt ban lhèe. Susah lah lam susah geulangkah saboh langkah teuk. Nyang peurtama bunoe soe nan? Anas nyoe. Ci baca sigoe troh surat An-Nas keu teungku imum. Oh, jeuet teungku, han jeuet keu masalah. Deungoe teungku imum, itakat laju lé sana, hana jak peureumeun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Geumat dada lé teungku imum, bèrèh gata neuk na lagèe nan lé Anas, sang ka keuneuk gata ka meulintèe lôn. Kheun nyang lumbôi dua, bèk ilèe neupiôh teungku imum neutanyong babé. Oh, jeuet. Tinggai si Anas ka leupah sidroe. Nyang lumbôi dua soe nan bunoe? Ilôn, Teungku, Ar-Rahman. Ci baca sigoe troh surat Ar-Rahman. Ka keuneuk meuramah jih teuma. Untung jeuet ini. Takat cit jih. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman, 'allamal Qur'an, khalaqal insana, 'allamahul bayan. Sampai habéh ikheun, lheueh ikheun, kiban Teungku, ka beureh? Ka beureh, gata pih na lagèe nan teuh, cocok that memang troh keunoe. Latih ka keuneuk teuh. Nyang keulhèe, soe nan ini? Soe nan ni Teungku? Hai mi, ho neukeunan. Soe nan ni? Prank? I Prengki, soe peugah bunoe? Ali Imran, surat Ali Imran 200 boh ayat mi. Iji musibah dan beureh. Kheun Teungku Imum, baca Imran, baca, baca, giliran gata, giliran gata, baca laju. Kon preh lé Teungku Imum ka bunoe ka tapiôh, eh. Nyan ban. Tabaca laju kheun Teungku Imum, ka beureh, eh, cit ka taneuk baca. Idih hana lé, reuôh ka iteubiet beu-beu jagong, gurudub, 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 tinggai lé. Teulah kuat peugah Ali Imran, beh tapeugah nan laén mantong. Iban cara. Baca laju Ali Imran dua boh pucôk. Ha, ka jeuet hai Teungku Imum. Meunoe Teungku. Iban. Ilôn nan nyoe Ali Imran. Ihôi lawak nyoe biasa kulhu. Kheun Teungku Imum, Allah Imran ka kapeugah pae. Imran beudôh peudak. Akhirnya, si Imran itamong rot pintoe beh teubiet rot jeuneula. Berakhir dengan pakon kecewa mi, nyoe kheueh nilai ibadah geutanyoe. Karena meu-eu peugah. Igob meunoe, ijih pih meunoe, igob pih peulaku meunoe, ijih pih peubuet meudeh. Nyoe kheueh tamsilan ibadah geutanyoe uroe nyoe mi, igob pih peulaku, itanyoe pih tapeulaku, meunyoe kon karena panggilan iman, nyoe hana arti amal ibadah ban-bandum sia-sia. Inilah yang pertama. Nyoe hikmah malam nyoe tapeugah ka tapeugah memperingati Maulid, nyang pertama ka takhanduri nyan ibadah kon adat. Meunyoe nyan adalah ibadah, kembali kepada dasar harus dengan hati yang ikhlas, itu yang pertama. Na dari Maulud. Dan yang kedua, di mana dalam Maulud geutanyoe, Abu, na tapeugah zikir, na doa-doa dum. Nyan pun na ipeugah lé ureuëng nyang peugah peue doa-doa hana dali, dum dali doa. I Nabi sabe neuyue meudoa para sahabat. Antara laén, hai mi, neu-eu keu dali peugah lé gob peue meudoa hana, meudoa hana dali, hana nyoe hana jéh. Nabi geutanyoe, Abu, geuyue meudoa bak sahabat, antara laén Sa'labah bin Hatib Al-Ansari. Sa'labah watée lheueh seumayang hai mi, mi lam seujarah sabe geubeudôh geuwoe, geubeudôh geuwoe, meusigoe hantom peureunah geumeudoa beusama Rasulullah. Pakon? Lam seujarah geupeugah lé Sa'labah, kain sarung ija krong geupakée tok sikrek hana dua. Meunyoe geuwirit berdoa bersama Rasulullah, nyoe takot peurumoh i rumoh abéh watée deungon seumayang, makanya geubeudôh geuwoe, geubeudôh geuwoe sabe-sabe. Geutegur lé Rasul, itu bertanda geuyue meudoa. Kemudian bak sahabat nyang laén mi, Abu Dujanah. Abu Dujanah nyoe mi, di mana pat na Rasul, hinan na Abu Dujanah. Cuman beda sagai Abu Dujanah lé gobnyan óh watée suboh mi. Óh watée suboh lé Abu Dujanah sabe geubeudôh geuwoe, geubeudôh geuwoe, meusigoe hantom peureunah geuduek berdoa bersama Rasulullah. Watée suboh laén na. Sehingga bak saboh uroe neutegur lé Rasulullah, "Wahai Abu Dujanah, watée lôn kalon gata taduek lam masjid watée suboh peurseh lagée cicém lam cintra. Hana teunang teuh, wajah geulisah, tabeudôh tawoe, tabeudôh tawoe, pakon?" Nyan ban neutegur lé Rasulullah. Geujaweueb lé Abu Dujanah mi, "Ya Rasulullah, uroe nyoe ka neutanyong makanya lôn peugah. Seubeutôi jih, ya Rasulullah, lôn cukôp meuheuet lôn neuk wirid berdoa bersamamu dan bersama para sahabat nyang laén di watée suboh. Akan teutapi lôn woe nyoe kon kareuna keuinginan lôn, akan teutapi i rumoh na aneuëk sidroe nyang mantong ubeuet." Neukheun lé Rasulullah, "Teuma peue kaitan ngon gata?" "Ya Rasulullah, anda pernah berkata, 'Kullu lahmin nabatal haram fannaru aula bih.' Tieb-tieb asoe nyang jitimoh daripada makanan nyang hareuem, nyoe neuraka nyang leubeh layak keu jih kon nyoe? Nyoe, wahai Abu Dujanah, teuma peue teuma na kaitan deungon gata. Geuceurita lé Abu Dujanah, "Meunoe, ya Rasulullah, ilôn i rumoh na aneuk agam sidroe. Glah sa SD barô. Teuma pakon tawoe laju, ya lôn, lôn woe bagah-bagah bèk ibeudôh jih. Meunyoe jaga teungeut jih, takot ya that-that lôn i sampéng pageue rumoh lôn na bak kurma Yahudi sibak. Nyan kurma Yahudi nyan cikok cabeueng lam lampôh rumoh lôn, ya Rasulullah. Óh watèe beungoh cukôp jai duroh boh kurma nyan lam lampôh pageue rumoh lôn. Lôn woe bagah-bagah, óh watèe suboh yoh gohlom teubleuet mata aneuk lôn, lôn peusaho bena boh kurma nyan, lôn boh lompang, lôn pupo lom lam pageue Yahudi. Tieb suboh lôn lakukan lagèe nyan, ya Rasulullah." Teukeujot watèe geudeungoe meunan lé Rasulullah, tahe geudeungoe peunjelasan Abu Dujanah. Geuwoe bèk geubeudôh sinyak geuh. Na sama ngon geutanyoe, Mi? Hai Mi, na sama ngon geutanyoe? Mi, na sama? Lé Abu Dujanah, geuwoe bèk beudôh, lé geutanyoe teungeut tapeugoe. Geutanyoe teungeut-teungeut tapeugoe, alah hai agam ka beudôh laju, wéh boh mamplam cupo jih bebe raya rhot dicok lé gob. Nyan ban lé Abu Dujanah geuwoe bagah-bagah geuneuk peusaho, geuneuk tiek pulang ata Yahudi bèk teumeung pajoh. Ka kheueh rupanya bak watèe nyan lé peuristiwa nyang meunan watèe lé geuceurita bak Rasulullah, seuhingga meurasa inseuh Rasul geubeudôh geukheun bak Abu Bakar, "Abu Bakar, nyoe sayang that Abu Dujanah hana jiteumeung doa ngon geutanyoe kareuna taseue jih boh kurma Yahudi nyang singét cabeueng nyoe ho lam lampôh rumoh Abu Dujanah, kiban cara nyan tapeuleupah." Seuhingga geumusyawarah Abu Bakar deungon Rasulullah geujak bak Yahudi nyan. Geukheun lé Nabi geutanyoe Muhammad bak Yahudi, "Yahudi, nyan bak kurma gata nyan, nyan bak kurma gata nyan tabi lôn bloe keu lôn keudeh." Geukheun lé Rasulullah. Peue jaweueb? "Allah, hai Muhammad, kajak puru ureueng droe keuh keudeh, ngon peue kajak bloe boh kurma lôn, beudôh lagèe nyan peutang." Beungéh that Yahudi keu Nabi geutanyoe. Rupanya geukheun lom Rasulullah, "Hai Yahudi, meunyoe memang hana tabi, lôn tuka mantong sibak bak kurma gata, lôn bi bak kurma lôn 100 bak keu gata." Ikheun lé Yahudi, "Allah, hai Muhammad, peue tajak peugah bak kurma gata 100 bak? Ubak sawét teuh tan, beudôh lé keudeh jak." Beungéh that Abu Bakar ni. Geubeudôh Abu Bakar geudong ikeue, geukheun Yahudi, "Yahudi, uroe nyoe meunyoe memang gata hana tapeucaya peue mantong nyang ka lheueh geupeugah lé Rasulullah Muhammad, uroe nyoe bak kurma gata tabi lôn tuka ngon bak kurma lôn keudeh 100 bak." Kheun Yahudi, "Oi lôn, meunyoe gata peugah Abu Bakar jeuet." Seuhingga coklah bak kurma Yahudi sibak keu Abu Bakar, cok ata Abu Bakar 100 bak keu Yahudi. Lheueh nyan geukheun lé Rasulullah, "Wahai Abu Dujanah, nyoe bak kurma nyoe uroe nyoe adalah ka milék Abu Bakar, dan Abu Bakar ka geuhibah keupada gata. Nyoe mulai singoh beungoh, mulai singoh beungoh bèk lé tawoe tawirid taberdoa bersama lôn dan bersama para sahabat nyang laén. Nyoe bak kurma nyoe ka milék gata, hana payah meukarat-karat lé." Nyan ban mi. Rupanya lé Yahudi iwoe ipeugah bak peurumoh. Iwoe bagah-bagah Yahudi nyan ikheun bak peurumoh, "Ho mai, na lôn. Bak kurma tanyoe hana lé beuh." "Ho ka?" "Ka geutuka ngon atra Abu Bakar, 100 bak atra Abu Bakar geubi geutanyoe, atra tanyoe sibak tajok keu Abu Bakar, kon jeuet meunan?" Ikheun lé peurumoh Yahudi, "Alah hai lakoe bangai! Biet droeneuh lakoe-lakoe bangai, bangai that-that." Nyang keujeuet mi meunyoe na peurumoh-peurumoh kheun keu lakoe bangai, nyang keu peurumoh jih nyan. Ijaweueb lom lé Yahudi, "Alah hai peurumoh bangai! 100 bak atra Abu Bakar geubi geutanyoe, sibak atra tanyoe tajok keu Abu Bakar. Peue nyang kayo di that-that aré?" "Oh, han yo teuh, ilôn boh kurma Abu Bakar sagai-sagai han ék kuli. Nyan ban keu bumoe Yahudi. Bak kurma geutanyoe cukôp mangat bah i aneuk i biôk meucrop watée tapajoh. Ilong meunyoe atra Abu Bakar nyan sampai teungoh hai ku. Kheun ilakoe Yahudi, "Alah," ikheun lé Yahudi, "alah hai peurumoh. Biet gata, ikula na kujok tapi pakon bangai sampai trok teuka tampungoe." Hai 100 bak ata Abu Bakar, sibak ata tanyoe tajok keu Abu Bakar, peue nyang kayok, dan nyan tacikalon peureudée patoh. Bak kurma cit takalon peureudée kurma nyan patoh jinoe. Hai bak kurma kon mantong lam lampôh tanyoe. Nyan keuh peue nyang susah hadé. Han meurumpok ipot singoh, han meurumpok tapot uroe malam taék. Urusan mantong lam peugui lampôh tanyoe. Nyan bak tinggai cit memang droeneuh carông cit. Nyan lheueh neujok neucok pulang. Rupanya lheueh musyawarah meunan ka seunang lé peurumoh Yahudi, lam até ka béreh. Walaupun tajok teutap ata tanyoe sahabat lam lampôh rumoh tanyoe. Iéh lé Yahudi nyan ipreh beungoh, ipiléh singoh mi. Ban ibeudôh beungoh, ban ikalon peureudée kurma ka hana lé. Pageue hana beukah, tanoh hana anco, bak kurma hana lé dalam lampôh Yahudi. Ho bak kurma nyan mi jiplueng dalam sikeutika bak malam nyan idongkong dikeue rumoh Abu Dujanah nyang meunoe idong. Hana lé goe. Na hayeue mi. Hai ka tahu na hayeue mi. Hai ladôm geupeugah, "Hana hayeue Teungku, sibak bak kurma lakoe lôn saboh ré jidroe dalam lampôh gob." Nyan ék dapeutimang. Nyan ban jiplueng keuhebatan Nabi geutanyoe Muhammad Saidil Musta, sampai troh bak tingkatan nyan neujaga sidroe sahabat untuk meurumpok berdoa. Nyan keuh jeuet na berdoa dalam Islam. Nyoe keuh dali bukti mulod nyang keudua. Ureuëng nyang ka peunafi hana mulod, nyoe keuh dali malam nyoe mi. Itu nyang peurtama. Nyang keudua, malam nyoe lheueh tapeugét khanduri, bak malam nyoe memperingati uroe lahé Nabi lom deungon cara tapeugét dakwah. Teuma meunyoe dakwah tanyoe uroe nyoe di Aceh uroe nyoe, Abu, geutanyoe manusia uroe nyoe hai mi di Aceh rab meuninggai dalam dakwah. Mi, geutanyoe uroe nyoe di Aceh ureuëng rab mabök lam dakwah. Geutanyoe rab mabök dalam ceuramah mi, neupatéh Tuhan. Mi, hai, biôh bacut neubeusu beuraya-raya ju. Neupatéh. Nyoe hana taeu mata, hinan hai that lôn, ku ka teungeut, ku mantong deuek-deuek kiban nyan lôn, wallahu a'lam, hana taeu. Taeu sagai meumoe-moe. Hai, lam sithon geutanyoe udeb. Rab lam sithon rab sabe-sabe na dakwah neupatéh. Nyoe hana neupatéh, tatreun hinoe, keunan hinan tadong baru sila. Hinan tadakwah meunyoe neuba, ya. Ya, taleueng hinan biyeu amai lôn jeuet. Daripada jeuet gotoh ideh jeuet. Nyang penting teungeut bèk jadeh malam nyoe. Ka. Lam sithon geutanyoe udeb 12 buleuen, rab ban 12 buleuen na dakwah. Ci takalon mi, nyang peurtama Muharram, memperingati tahun baru Islam, na dak. Ci thon biôh, wah mantong bak lôn na dak, bak droeneuh wah. Na dak. Nyoe ka mulai nyoe. Ka mulai dibiro. Ka. Muharram memperingati tahun baru Islam, na dak. Beurayeuk wah biôh. Ah, wah. Rabiul Awal memperingati uroe lahé Nabi, na dak? Wah. Rabiul Akhir mantong dalam memperingati uroe lahé Nabi, na dak? Wah, ya, baru jelas. Jamadul Awal mantong dalam memperingati uroe lahé Nabi, na dak? Wah. Jamadul Akhé mantong dalam memperingati uroe lahé Nabi, na dak? Wah, nyan rot deh kalimoh, ka tiga rot nyoe kalimoh rot deh. Rajab, Isra dan Mi'raj Nabi, na dak? Wah. Sya'ban, nisfu Sya'ban, peuék peukuang malam, na dak? Peue jeuet ka gadôh rot deh, teungoh laju kiban. Ramadhan, rab sibuleuen, na dak? Wah. Uroe raya haji, uroe raya puasa, na dak? Wah. Babah ureueng meuninggai na dak? Ié laôt na dak? Pat dakwah ié laôt? Sabe-sabe dakwah Teungku, di gampông dakwah, di kota dakwah, di masjid dakwah, di meunasah dakwah, bak balée dakwah, bak sikula dakwah, bak lapangan dakwah. Sabe-sabe dakwah, tapi ureueng han ubah-ubah lagée biasa. Nyang keujeuet nyang paih malam nyoe badan leubeh kureueng sehat, tadong meunoe mantong takheun sehat. Hadirin kaum muslimin nyang seiman dan seagama, neupeulaku laju peue nyang galak neuh, neupeubuet laju peue nyang meuheuet neuh. Syeuruga na, nuraka na, tabeudôh siat woe, jeuet meunan nyoe. Hai, jeuet meunan. Jeuet. Padahai jeuet, walaupun jeuet, tapi teutap hana tapiôh. Bah. Oh, jeuet meunan mantong Teungku, bèk dek that, daleh suasana pih leupie. Han jeuet. Ha, pakon han jeuet? Seubab uroe nyoe Yahudi seulalu berdakwah. Tanyoe tanpa tasadari uroe nyoe para pendengar dakwah Yahudi nyang budiman tu. Teuma dakwah Yahudi uroe nyoe hai mi hana jipeugét peuntaih lagée nyoe, hana jak undang mubaligh, hana jak komentar. Akan teutapi tanpa geutanyoe sadari geutanyoe para pendengar dakwah-dakwah Yahudi tu. Kiban cara dakwah Yahudi uroe nyoe mi? Idakwah lé Yahudi, yaitu deungon cara leumah leumbut. Melalui HP-nya, melalui televisinya, nyoe program Yahudi. Yahudi uroe nyoe ipanco geutanyoe di Aceh kon deungon cara diprang. Uroe nyoe mi Yahudi ijajah geutanyoe kon deungon itimbak di sidroe sapoe deungon ikoh takue gohlom. Akan teutapi moral ipeureuloh, karab meuhasé ijak deungon cara leumah leumbut. Sabab lé Yahudi uroe nyoe iteupeue prinsip geutanyoe di Aceh. Prinsip tanyoe di Aceh uroe nyoe Yahudi iteupeue Teungku. Kita tidak pernah mencari musuh, tapi kita pantang lari ketemu musuh. Iteupeue lé Yahudi. Meunyoe troh kafé uroe nyoe Teungku, jak lheueh meulasah tanyoe, jak lheueh meuseujid tanyoe, jak poh ulama tanyoe, jak poh teungku tanyoe. Nyan mantong jeuet beudôh pemuda-pemuda di gampông peue nyoe? Ha? Ha. Gampông Keunuruh mantong jeuet kheun bak Yahudi, "Hai kafé, nyawöng saboh. Meulasah bèk kalheuh, poh lheueh bui kèe hana seumayang." Mantong jeuet ata nyan atu. Nyan keuh jeuet Yahudi uroe nyoe ijak deungon cara leumah leumbut. Karab meuhasé. Kiban ijak deungon cara leumah leumbut mi? Persis that lagée angén tiga nyang dawa ngon angén sok-sok. Na neuteu'oh angén tiga? Mi. Na neuteu'oh angén tiga? Hai, na neuteu'oh angén tiga? Tiga angén. Angén sok-sok. Ha, kheun ureuëng tuha angén iboh asèe, geupeugah, angén boh anjing. Nyan angén nyan, angén nyan tiga. Jadi bak saboh watée ikheun bak angén sok-sok. Angén sok-sok na neuteu'oh? Hai, na layeue nan nyoe. Geuta ti deungon tangku peudeh mata. Nong ka jadong. Geuta gura ka. Ikheun lé angén tiga bak angén sok-sok. Sok tiga dua tu. Ikheun lé angén tiga, masa nyan peurtanyaan ilôn nan keumantong tiga. Hai meunoe, meunyoe tiga gata taci cuba sigoe, jeuet. Nyan nyoe prinsip Yahudi meunoe cara ijak nyoe. Ikheun lé angén tiga bak angén sok-sok. Nyan, pak na bu saboh icong pineung. Nyoe bu hana ikheun mi? Bu. Ah, bu laén pu monyét. Nyan, na monyét saboh icong pineung, ikheun lé angén tiga. Hai angén sok-sok, nyang pat icong pineung na monyét saboh cukôp göt iduek. Nyan, ikheun teuk lé angén sok-sok, meunyoe memang tiga gata ci peurhot nyan bu nyan nyang na icong pineung. Cukôp kong imumat lé bu nyan ni, nyan hai jimumat nyan. Nyoe praktek. Nyan meunoe jimumat lé bu nyan di cong pineung cukôp tiga. Ipot angén nyan cukôp tiga that angén. Nan mantong angén tiga. Ipot. Meuhayon bu. Na yoi. Pane yo nan mantong bu mayon. Memang han rhot dan hana yo cukup seunang. Rupanya watèe hana rhot, iphôn lom lé angén nyan cukup teuga. Nyan iphôn meuhayo jih cukup teuga angén. Na rhot, han, nan mantong bu angén. Memang han item rhot. Lam han item rhot cukup teuga iphôn-phôn lé angén nyan, lé angén teuga, lé angén teuga iphôn, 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 han item rhot, han item rhot, han item rhot, dikheun lé angén sok-sok. Hai angén teuga, bèk that kakarat, patah bak-bak pineung han item rhot bu. Kiban cara, wéh gata bah buet lôn. Meuijak ateueh angén nyan, angén sok-sok hana teuga jih. Tapi leupie trok lam tuleue. Iduek lé bu nyan nyang geumeunoe iduek. Nyoe praktek. Bèk na peugah teungku bu malam nyoe nyang ka abéh. Nyan jiduek mi. Iji hana teuga, bacut iphôn. Nyan tamong lam geuti uneun. Hai beutôi leupie that. Kai tamong lam geuti wie. Leupie that-that hai beutôi. Itamong lam lungkit pha nyan hana praktek, hana bimba dikeue. Itamong lam punyueng uneun. Padum blah teuk imumat ngon bak pineung mi? Hai mi, padum blah teuk? Taheun eu bu. Itamong siblah teuk. Pok imat punyueng, pok lam abée. Ilong hanjeuet lôn mat mandua blah, hareuet mi. Akhirnya ikheun lé angén sok-sok nyang geuban. Igata berbagai macam cara uroe nyoe taphot, tapi teutap bu nyan han item rhot lam abée. Nyang geuliran lôn deungon cara leumah leumbut karab meuha. Akhirnya rhot bu lam abée deungon cara leumah leumbut. Nyoe program Yahudi ya bu. Nyoe tamsilan nyang geuboh lé tuha hai mi, nyoe program Yahudi. Ijak deungon cara leumah leumbut, ipeugadôh cinta keu ata Islam, ipeugalak keu ata Yahudi. Karab meuhasé. Karab meuhasé program Yahudi, miseue makanan ka teupéh bibi. Tinggai bacut treuk han leupah gaki, mantong ulama warisan Nabi. Karab meuhasé. Keu bukti karab meuhasé program Yahudi. Keu bukti karab meuhasé program Yahudi uroe nyoe beurbagai neukalon dum keuhidupan. Generasi-generasi Islam ka lalée, mabök, beurbagai-bagai macam cara dum peurgaulan bebas. Nyan keumungkaran lam nanggroe, lam gampông ka abéh mabök dum aneuk muda. Ganja, sabu-sabu ka jeuet keu makanan. Nyoe ka na ka iteumé atra Yahudi karab meuhasé. Padahai nyan adalah mandum keumaksiatan. Nyoe nyang peureulée tahindari ni nyan keumaksiatan meunyoe dalam gampông, dalam nanggroe ata nyoe ka ipajoh ka berpengaruh ngon ata Yahudi. Nyoe siap geutanyoe meuneurima bala-bala Allah nyang luar biasa leubeh nyang ka-ka nyang ka lheueh tarasa. Na teuingat tsunami mantong ni? Ni, na teuingat na keunong tsunami inoe teungku? Nyoe karab troh thon lom, karab troh tanggai 26. Neukalon watée neupeutreun bala lé Allah. Kadang-kadang nyang berbuat keumaksiatan watée treun bala, kon meunyan bandum keunong. Sabab na ureuëng uroe nyoe hai aduen aneuk muda watée tapeugah, "Aduen, bék ka mabök, ulée keu sakét, péng ka habéh, gata desya." Ijaweueb, "Teungku, cok puréh cungke goe, bék pike nasi goe, ingat untông droe." Nyan ikheun. Hai Teungku, lôn peugah, meunyoe watée neutham meunan ikheun, watée neukheun, "Hai, bék ka peulaku nyan, ulée sakét, péng habéh, gata pungo." Miseue meunan. Meunyoe ijaweueb meunan, meunoe neukheun, "Nyoe nyang habéh péng gata. Nyang habéh-habéh péng gata, hai aneuk muda. Nyang sakét ulée-ulée gata, nyang desya-desya gata, tapi itu keumaksiatan. Meunyoe dalam nanggroe, lam gampông teujadi keumaksiatan, murka Tuhan geupeutreun bala. Óh watée treun bala, nyang maté kon kah mantong, hai bangai." Ka bulu ni kan? Meunan pih tapeugah mi. Neukalon watée geupeutreun bala oleh Allah Subhanahu Geugok-gok donya, geumpa nyang luar biasa. Daerah lôn keudeh Teungku nyang cukup hireuen that lôn. Bangunan tujoh tingkat manyang. Óh watée geumpa neugok-gok lé Allah Subhanahu wa Taala. Watée neugok-gok na aneuk muda sidroe bak tingkat keulimong. Duroh! Watée duroh, jaroe sagai meukilat. Laén mandum patah. Aku tahu ni bak tingkat keutujoh tu. Sineuk sagai aneuk jaroe geutek meukilat, laén mandum patah ni, nyan ban geumpa. Ancô dum dudoe barô lheueh nyan geupeutrön tsunami. Di tsunami meutuwah nyan pih hana ék laju jih. Icok can. Kon nyo? Jiatrét u likot, jiatrét, jiatrét, meulhèe boh langkah, itumpang geuieng nyan, binéh laôt tho. Kiban cara neupeugah Teungku na neu, ilôn nyoe ata tsunami keubah. Nyan jiatrét tsunami meutuwah nyan. Watée jiatrét, bak binéh tho ijidong ikalon u desa, ikalon u gampông nyan, watée nyan ié hana ikheun, Teungku, seuek. Tuha-tuha peuet, tuha-tuha lapan, sèk, keunoe hambong, keunoe seupôt, keunoe seupôt, batée beulaga hana ikheun. Geudum igrob keunoe gampông, dum igrob keunoe desa. Korban bayi-bayi nyang hana dosa akibat ulah perbuatan manusia. Na seulamat watée nyan masjid-masjid na padum boh. Meunyoe daerah ulôn tuan hai mi deh neuseulamat oleh Allah Subhanahu wa Taala, kuburan Malikus Saleh. Nyan hana teupèh deungon ie raya. Watée troh ie nyan luar biasa manyang, watée troh teuntang kubu teublah ie dua, meusaboh titék hana rhot dalam. Ho jak ie nyan Teungku mandum di rumoh lôn. Kon rekayasa meunyoe neujak jaoe Aceh Dara jeuet neupiôh bak kuburan Malikus Saleh, ilôn cit paih bak geureubang hinan rumoh, mangat neutanda. Na rumoh raya hinan saboh dua tingkat, rumoh putéh lagak rumoh. Na idong moto mewah saboh ikeue nyan di sampéng nyan. Salah tamong ngon idéh nyan. Nyoe ban mi watée neupeutrön bala oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyan keuh jeuet, nyan keuh jeuet. Uroe nyoe deungon beureukat tapeugah tapeuringati Maulid lagée nyoe, hikmah dari acara nyang peureulée. Sabab ladôm geutanyoe uroe nyoe meunyoe peugah khanduri Maulud, peue meukaméng leumo item si seumayang item piôh-piôh. Nyoe tanyoe di Aceh keukompakan luar biasa. Peue isi keubeue guda isi. Ilôn meunyoe khanduri Maulud guda-guda isi gajah-gajah geutem beurubah. Nyang bèk pakat jak meunasah. Nyan aki kupatah. Nyan keuh jeuet di ceulah-ceulah lagée nyoe mi ureueng chik nyang meutuwah nyang bahagia hikmah tacok. Taceurita peujuangan-peujuangan Rasulullah. Tapeugah seujarah-seujarah para sahabat. Ngat muwoe seumangat-seumangat ureueng nyang awai. Ngat muwoe lam jiwa-jiwa peumuda peue di keuneurung nyoe, Abu. Ngat muwoe, yaitu generasi-generasi geutanyoe singoh sebagaimana generasi sahabat. Toh generasi sahabat nyang peureulée ngon sikot nyang luar biasa nyang peureulée taharab beuna bak peumuda geutanyoe mi, yaitu Saidina Umar. Na tom neudeungoe Saidina Umar mi? Na neuturi Saidina Umar mi? Hana, na tom neudeungoe nan? Na? Na. Soe Saidina Umar mi? Sahabat na. Beuliau sigohlom jeuet keu sahabat Nabi hai mi, peureulée neuingat deuh hai aduen lôn, nyan beuliau adalah sidroe musoh Rasulullah nyang luar biasa. Nyoe Saidina Umar. Saidina Umar yoh gohlom jeuet keu sahabat Rasulullah, nyoe musoh Nabi paleng rayeuk. Bak saboh uroe peuduek rapat lé bansa Quraisy teuntang poh Muhammad, geujaweueb Umar lam kawan, "Ilôn meunyoe Muhammad hana payah tarapat, singoh Muhammad nyan kupeupisah takue deungon badan." Nyan ban beunci keu Nabi geutanyoe. Yaitu Umar. Na hayeue Umar, cukôp teuga. Kiban teuga, Umar meunyoe lam seujarah ureueng Raya Panyang Jambang Bulée Dada cukôp teuga ureueng. Jangankan lawan ngon yo kuma, jangankan ureueng laôt yo kuma, jangankan laôt bumoe yo kuma, nyan ban teuga. Soe peugah Teungku dalam kitab Majlisus Saniyah teuntang keuhebatan Umar, kiban hebat Umar. Bak saboh uroe Sungai Nil hai Teungku, teungoh ilée ié teudong. Ilakée saboh ulée aneuk dara. Nyang keujeuet lakée ulée bak tutu dari jameun ka na. Sungai Nil hana ilé ié watée nyan teudong ilakée saboh takue aneuk dara. Sehingga troh ureuëng jak peugah bak Uma, "Uma, nyoe Sungai Nil ié hana ilé-ilé, kiban cara geutanyoe peureulée keupada ié." Geujak Uma ureuëng syiek meutuwah ayah nyang bahagia, geudong ibinéh krueng. Ibinéh krueng Nil, geudong geukhong ié. Hai peuneujeuet Allah, pakon ka kadang peue peureulée geubinasa, nyoe lôn Uma, lé Tuhan, pam geupeuduek ié sigoe lam minét ilé. Nyan ban Uma. Alèh nyan geunyatakan lom disinan watée nyan di nanggroe nyan teujadi keubakaran. Keubakaran rumoh sidroe ureuëng inong janda tutong. Teungoh-teungoh tutong seuhingga ureuëng plueng bak Uma jak lakée bantu. Plueng sidroe peumuda kheun bak Uma, "Uma, rumoh cupo jih ka tutong." Uma teungoh na buet hana teumeung bantu. Geujok reudak lé Uma bagah-bagah. Nyoe pat reudak ka peuplueng siat. Kheun Uma, "Tinggai lé aneuk muda talakée bantu reudak aju. Peunga raya apui." Geujok teuk surban Uma. Kheun Uma, "Hai aneuk muda, peuplueng siat surban lôn peugah bak apui." Gét, icok reudak Uma, ipeuplueng cukôp teuga lé aneuk muda, ikheun bak apui, "Apui! Nyoe reudak Uma, beuh!" Bak lé ikheun meunan lam minét, cup gadôh apui tiba-tiba. Ma meunyoe roh ikheun ureuëng hinoe tutong keudè. Geuplueng ju ulôn, "Teungku Taufik, tutong keudè." Empat reudak cok siat, biak lôn jok reudak. Geuplueng likot bak apui, "Apui! Nyoe reudak Teungku Taufik, beuh!" Pui thok lé apui, "Droe keuh ho." Nyan ban hebat Uma. Nyan ban keuhebatan, jangankan lawan donya, ya Uma nyan ban teuga. Jadi bak saboh uroe geuteubiet lé Uma nyoe yoh gohlom jeuet keu sahabat Rasulullah nyoe. Nyoe nyang peureulée teuk tatanom lam jiwa peumuda keuneurue. Nyan, geubeudôh Uma watée nyan deungon wajah geuh nyang mirah, geutarek peudeueng geujak seutôt Nabi geutanyoe Muhammad Saidil Mustafa nyang geutanyoe peuringati Maulid bak malam nyoe. Beungéh that. Geujak Uma bagah-bagah, geujak teungoh geujak bak bagah, lam bak teungoh peurjalanan meurumpok deungon sahabat droen beunama Nu'im. Geukheun lé Nu'im, "Uma!" Nyan Nu'im adalah sahabat droen nyang ka leubeh awai tamong dalam Islam. "Uma, ho taneuk jak meukarat that?" "Uroe nyoe," kheun Uma, "uroe nyoe Nu'im keuneuk seutôt sidroe peumuda nyang peugah Tuhan tanyoe hana béreh nyang nan jih Muhammad. Meunyoe kuteumeung Muhammad uroe nyoe kuték-ték, kucang-cang Muhammad nyan." Geukheun lé Nu'im, "Allah hai Uma, buet seubab-seubab turot jeuet keu tuba. Bék ilée tajak. Bék ilée taseutôt pat Muhammad, tawoe ilée u rumoh droe teuh adoe droe seundiri si Fatimah ka itamong lé agama Islam." Oh man, watée geudeungoe Fatimah ka itamong lé agama Islam, bunoe mirah muka, jinoe beurubah meujadi boh gadong. Beungéh geuh that, hana jadeh lagée seutôt. Geuwoe bagah-bagah, geuwoe bagah-bagah u rumoh Fatimah, troh rumoh Fatimah, geutok-tok pintoe. "Fatimah!" Na sidroe ubat lam kawan. "Fatimah!" "Eh, nyan na awai bacut." "Fatimah!" Geutok lé Uma lé i luwa pintoe. Fatimah watée nyan hai mi dalam rumoh teungoh dibaca Al-Quran bersama suaminya. Al-Quran barokon gohlom membukukan lagée Al-Quran tanyoe uroe nyoe mantong babah kulét kayée, mantong babah kulét binatang. Nyan keuh nyan di Fatimah dalam rumoh teungoh dibaca bersama suaminya. Ban geudeungoe luwa su bang Uma. "Fatimah, meunyoe hana kabuka pintoe, beureutoh." Dup, dup, dup jantong Fatimah kiban cara. Geucok lembaran Al-Quran geupasoe lam bajée nyan. Nyang geusom. Barô geuneuk buka, tuam beureutoh. Pintoe jameun pane lagée pintoe uroe nyoe hana inse. Meusigoe keudeh. Geudong. Geudong Uma keu Fatimah geukheun, "Fatimah! Nyoe kutanyong bak kah, kutanyong bak kah." Nyoe ka jaweueb Fatimah, ka jaweueb, "Kutanyong bak kah, kutanyong, kutanyong tan." "Nyoe kutanyong Fatimah, kutanyong." Neutanyong laju hai bang. Oh nyoe hai. Ha, bang. Peue beutôi uroe nyoe ka ikot agama Muhammad? Dam jantong Fatimah. Kiban cara meunyoe tajaweueb nyoe taka teuh. Tajaweueb kon sulet. Kajaweueb laju Fatimah, bèk dèh-dèh that, kajaweueb. Peue beutôi ka ikot agama Muhammad? Geujaweueb lé Fatimah, "Wahai Bang Umar, andainya Muhammad nyoe beutôi pakri." Tuang geutakat Fatimah, meutumpôk sagoe, ôm tumpôk sagoe. Jih keudeh rot, geubeudôh lakoe geujak bantu, tuang geutakat lakoe beulah nan, Fatimah beulah deh. Geukheun lakoe, "Keu meu'ah Fatimah, raya taboh su bang gata, gata sanggob nyan bah ilôn lakoe nyoe." Tiga that ureueng abu. Rupanya peue keujadian lheueh geutakat Fatimah rô darah teutiek bak lembaran Al-Quran bunoe nyang na bak jaroe Fatimah dua ôt, teutiek ateueh haleue. Watèe teutiek teuleueng ateueh haleue nyan keuh hinan. Nyan hinan peunasaran geuh lé Umar, peue ibaca Fatimah droe meusabe. Nyoe peusti gara-gara nyan jiikot Muhammad tok gara-gara ibaca nyan. Geubeudôh teuh. Geubeudôh Umar geujak cok lembaran Al-Quran nyang rhot. Watèe geubeudôh, geubeudôh bagah-bagah Fatimah. Mam geutapéh geukheun, "Bang Umar, tuboh droeneuh kuto. Nyan kalam suci mulia. Bèk neucuba-cuba neucupéh sikok jaroe neuh." Meunyoe geutanyoe takot sikok. Kiban cara man, cara hana cara. Lam seujarah saboh watèe geupeugah geuyue manoe. Geubeudôh geujak manoe. Na lam riwayat laén geupeugah geuyue wudu. Nyang keujeuet meutroe-meutroe umat jameun na dui seumayang. Tanyoe kadang meukuphon keu lam sa. Lheueh geujak u likot geumanoe, barô geukalon dua ôn lembaran nyang rhot teutiek ateueh haleue nyan. Geucok lé Umar. Trak geucok. Rupanya surat Taha ayat nyang peurtama meutuléh watèe nyan. Geubaca karena peunasaran. Bismillahirrahmanirrahim. Taha, ma anzalna alaikal Qur'ana litasyqa, illa tadhkiratan liman yakhsha. Lheueh geubaca ayat nyan leumo, meurasa mangat. Na neupeu arti nyoe? Hai, ka tahu na neupeu arti? Taha, ma anzalna alaikal Qur'ana litasyqa. Tidak diturunkan Al-Quran untuk memberat-beratkan manusia, illa tazkiratan liman yakhsha, kecuali barang peringatan bagi manusia nyang ka lalô. Leumo até Umar. Lam leumo até Umar watèe nyan hai mi karena meurasa mangat, rhot dua ôn. Sehingga neucok siôn teuk. Plah neucok siôn teuk. Mantong surat Taha ayat nyang berbeda, ayat ke-14 meutuléh di sinan. Innani la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dzikri. Innani, bahwa sungguh lôn, kata Allah, la ilaha illa ana, hana Tuhan nyang disembah melainkan Aku. Fa'budni, sembah olehmu akan lôn, peudong lé gata akan seumayang. Leumo até Umar. Watèe leumo até Umar geukheun bak Fatimah, "Fatimah, tapeugah aju keudeh Fatimah Muhammad pat teuh." Geubeudôh bagah-bagah Fatimah geukheun, "Bang Umar, uroe nyoe tuboh nyoe ka haleue neutek-tek neucang-cang, nyang Muhammad sineuk bulèe bèk duroh, lôn peuingat bak droeneuh." Nyan ban watèe ka beungèh Fatimah. Uroe nyoe nyang pat neupoh neutek-tek, Muhammad sineuk bulèe bèk duroh, lôn peusan bak droeneuh Bang Umar. Geukheun watèe tapeugah aju keudeh, memang nyoe han lé lôn poh, oh meunyo hana tapoh jeuet, beudôh. Singkat cerita, dudoe geupeugah, "Beudôh gata Bang Umar, Rasul Muhammad Saidil Mustafa na di Darul Arkam teungoh neuduek beureumbuk deungon para sahabat." Geubeudôh watèe nyan bagah-bagah Umar, neuplueng Umar. Geujak meurumpok deungon Rasulullah, singkat riwayat lôn peugah. Troh Saidina Umar di hadapan Rasulullah, watèe nyan geukheun, Geutôp pintoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Pram neubuka pintoe lé para sahabat. Neuplueng Saidina Umar, luwa Rasul geutanyoe Nabi Muhammad Saidil Mustafa. Neukheun bak watèe nyan, "Muhammad, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Aku bersaksi tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah dan Muhammad itu utusan Allah. Percaya kepada Allah, percaya kepada Nabi. Ka keuh watèe nyan Saidina Umar ka geutamong dalam Islam. Lheueh tamong Umar lam Islam, peue teuma prinsip nyang geuba lé Umar nyang harôh na bak geutanyoe uroe nyoe peumuda tu? Geupeugah lé Umar bak Rasul, "Ya Rasulullah, uroe nyoe agama nyang neuba lé droen hana peureulée lé neujak som-som. Agama nyang neuba lé droen hana peureulée lé neujak seumbunyi uroe nyoe, ya Rasulullah. Agama nyang beunar, toh nyang hak, toh nyang batil, peugah bak manusia. Peugah bak masyarakat, toh nyang beutôi, toh nyang salah, hana peureulée som uroe nyoe, ya Rasulullah. Lôn na di hadapan droeneuh." Makanya geugelar watée nyan Saidina Umar oleh Rasulullah Al-Faruq, orang yang membedakan mana yang benar dan mana yang salah. Nyoe duek. Nyoe mi, nyoe ureuëng syik nyang meutuwah, ayah nyang bahagia, beuna dalam jiwa pemuda, pemuda-pemuda di Keuneureuem geutanyoe uroe nyoe beuturi toh nyang beutôi dan toh nyang salah. Nyoe kheueh nyang tapeureulée deungon meureukat momen acara nyang lagée nyoe rupa. Meuhan hana arti tapeugét khanduri ubé raya, tapeugét ceuramah berbagai macam cara, walaupun dalam ujeuen tailah daya. Teutapi sia-sia, hana makna meunyoe nyan hana berfungsi dalam até geutanyoe manusia. Sabab lagée geuceurita memang lagée geupeugah-peugah bunoe, yoh gohlom lahé Nabi, ureuëng inong hana yum memang nyoe. Hana yum kiban, memang hana jihargai. Kaya malam nyoe ka tapeugét taperingati uroe lahé Nabi. Takeunang, meunyoe taneuk keunang masa-masa peujuangan nyan, nah ini luar biasa ka tarôh mata. Peujuangan yoh gohlom lahé Nabi memang meunyoe taneuk keunang nyan memang luar biasa jahé manusia. Aku jeuet sampai geukheun jameun jahiliyah. Kiban lé jameun jahiliyah watée nyan, Teungku? Jameun jahiliyah jahé that ureuëng. Uroe nyoe na mabök ureuëng biasa. Sabu-sabu, narkoba, meunyoe jameun khamar hana mangat badan, imanoe ngon khamar. Nyan ban jameun. Nyan ban adu dimabök. Uroe nyoe dum imabök manusia. Tapi meunyoe jameun lagée meunan, hana mangat badan, ipeusu'um, jimanoe ngon khamar. Nyoe ban nyoe masa jahiliyah. Ata nyan neupeuhareuem. Teuma uroe nyoe bina peumuda, boh droen, boh lôn, boh gob. Iteupeue ata nyan hareuem, ata nyan ata yum masa jahiliyah. Iteupeue, tapi pakon ipeulaku, efek hana iteupeue. Uroe nyoe hai Teungku, meunyoe tapeugah bak manusia, khamar, ganja, sabu-sabu, nyang laén-laén, barang-barang nyang mabukkan hareuem. Iteupeue manök miet barô kreueh ôk punyueng, iteupeue ata nyan. Teuma pakon jeuet efek hana iteupeue, pakon geupeuhareuem ata nyan lam agama. Geupeuhareuem ata nyan lam agama hai mi, seubab agama nyoe meujaga manusia. Nyoe meutanyoe riwang yoh gohlom lahé Nabi. Agama meujaga manusia, nyan keuh jeuet dalam Islam na huköm kisas. Meunyoe tanyoe ikoh takui beudôh keuluwarga itueng balah, keupeue Islam meujaga nyawöng manusia. Saboh. Islam bagi si pancuri geuyue koh jaroe, keupeue mi? Karena Islam menjaga harta manusia. Islam geupeuhareuem mabök, pakon geupeuhareuem mabök? Sebab Islam menjaga akal manusia, bék pungo ureuëng. Alah, hai Teungku, peue neujak peugah pungo ureuëng? Dum awak nyoe ka ipiep-piep han ka item pungo. Nyan kon hai tem pungo mi, makna pungo hana habéh geutanyoe. Al-majnun funun, pungo macam-macam, jadi hana meucéh tipe abée bak binéh jalan. Hana ituri poma dum jinoe ka ipoh poma nyan ka meulai pungo. Dum ipoh ayah uroe nyoe, Teungku, nyan ka meulai pungo. Hana ituri Allah, hana ituri Nabi, nyan cit endat pungo. Sabab lé jih pungo-pungo leumo agam jeuet tasi pungo keubiri na hareuga. Pungo kaméng jeuet tapeubloe ureuëng pungo ho dan ubah. Jadi neupeutrön ata nyoe uroe nyoe, yaitu neupeuhareuem, nyan efek neupeuhareuem karena Islam menjaga manusia. Nyoe yoh jahiliyah. Ka meuriwang lom. Kemudian ureuëng inong memang hana yum, pakon hana yum jianggab leumoh. Leumoh jianggab lé maséh jahiliyah. Ban lahé, bai peuriksa lahé, keunoe wadum dunia, bai kalon inong, ipoh. Ipoh udeb-udeb, itanom udeb-udeb, hana yum, hana makna. Manyang kareh rayeuk Teungku, murah-murah. Na péng 15 ribèe, insya Allah meurumpok dua. Jeuet masa jahiliyah, murah-murah. Jinoe barô meuhai mi. Jinoe barô na yum ureuëng inong neukalon 50 manyam sidroe-droe. 30 manyam, 20 manyam, 15 manyam. Nyang keujijong sidroe belom na. Lakèe meu'ah kon promosi. Ka meuyum ureuëng, ka meuyum mi. Nyoe keuh nyoe masa-masa Pangeran geupeulahé Rasulullah keunong ateueh dunia. Lheueh neupeulahé neuangkat deurajat wanita oleh Rasulullah. Iteubiet narit bak ujong lisan ilée watée phon lahé hinan ka meubawa beureukat keu geutanyoe umat. Ubena-ubena perbuatan-perbuatan jahiliyah mandum neubasmi oleh Rasulullah, ureuëng inong neuangkat deurajat. Óh watée lahé lam keunoe ateueh dunia nyoe hikmah lahé Nabi. Iteubiet narit bak ujong lisan deungon ucapan, "Ummati, ummati." Itu beutanda Nabi cukup cinta keu geutanyoe umat. Geutanyoe na cinta keu Nabi, mi? Mi, na cinta keu Nabi? Meunyoe cinta peugah lawan nyoe, mana buktinya? Bukti macam-macam, Teungku. Awak nyoe lakée bukti. Bukti boh-boh pulsa. Boh jak wét-wét bak jalan raya. Boh watée seupôt duek binéh laôt peugét droe keu buya. Nyang namun harus ada buktinya. Tanyoe cinta keu Nabi pun harus ada bukti. Kon sekedar peugah-peugah keu mangat bibi. Harus na bukti dalil nyang nyata. Man peue dalil dan bukti, Teungku, peue mada ngon peugét-peugét mulod bagian, tapi kon segala-galanya. Antara laén, bukti tanyoe keupada Nabi, hai mi, seulalu taikuti peue nyang neupeugah lé Rasulullah. Antara laén, neucikot bacut ngat na bukti cinta tanyoe keupada Nabi. Toh bukti cinta tanyoe keupada Nabi? Thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimina wal muslimat. Wajéb tuntut iéleumé, boh inong, boh agam, boh ubit, boh rayeuk. Sabab geutanyoe ka salah uroe nyoe, Teungku. Geutanyoe sang-sang tuntut iéleumé nyoe keu aneuk miet. Geutanyoe mak aneuk miet sang ka bèk. Salah, Teungku. Tuntut iéleumé dari phon lam ayong sampai trok lam kubu. Sabab uroe nyoe hai mi, ureuëng cukup galak bak peubuet ibadah, tapi cukup payah bak seutôt ulama. Kadang-kadang óh watée ka tuha teurasa teulah klik mo bak eu rhoi mata. Un, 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 klik. Meurasa taubat keupada Allah, ibadah iéleumé tan hana fungsi, hana makna. Cara meusuci kadang-kadang hana bèrèh. Cara ibadah nyang sempurna hana tatu'oh. Klik, peue taklik. Neu-eu bacut, neu-eu nyang le biasa hai mi geutanyoe. Nyang le lengah geutanyoe. Lengah kadang hana tapeureumeun. Neu-eu bahasa kitab biôh. Ya, hai geulantoe tabeuet bahasa kitab biôh. Geutanyoe mi kon na punggong teuh mandum. Neu-eu keusalahan biasa nyang fatal that teulakukan. Hai mi kon na punggong teuh mandum. Ka hana geuneusoe, na hana punggong, hana kawan. Hai. Kon na bahasa kitab neukalon saboh halkah zubur. Nyoe piôh hék sirajak geukheun. Memang risiko dakwah meunoe. Ka, halkah zubur. Nyan neukalon, kadang-kadang geutanyoe galak bak taibadah, iéleumé kureueng. Halkah zubur, nyan halkah zubur bahasa kitab, meunyoe bahasa tanyoe Aceh, geuleungkoh ék. Kon na lagée bak leumo, meunyoe bak leumo na, bak tanyoe pih na, watée itu, trek, pok, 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 ikoh. Nyan halkah zubur. Nyan halkah zubur nyan bahasa kitab hai mi, nyan adalah anggota lahé. Anggota lahé. Meunyoe peugah anggota lahé, watée takasa hajat, ie beutrok keunan. Tarah beutrok keunan. Watée tamanoe pih beutrok keunan. Kon ka, nyan beutrok, meunyoe hana trok keunan, hana sie. Tarah, tarah. Nyan bahasa kitab. Kon gata. Laén hat lôn peugah bahasa Aceh. Payah takheun lubur. Taneuk keu leumbut kiban lubur takheun. Nyan halkah zubur nyan anggota lahé tamanoe beutroh ie. Kadang-kadang watée tamanoe hana troh, watée tarah ék hana troh keunan, takasa hajat watée tameusuci hana troh hai mi bak tanyan. Keumudian watée malam, lheueh nyan tatui seumayang, tabeudôh poh-poh 2 malam, taklik tameuba-e tarhoi mata di hadapan Allah poh-poh 3 malam, puklik ék lam punggong. Tajak u haji lhée goe ka pulang-pulang balek. Habéh na kapai, habéh turi tanyoe. Tawaf, klik, puklik. Cara meusuci hana bèrèh. Nyang ladôm hai mi, nyang ladôm neukalon. Geuseumayang mugreb. Lheueh geuseumayang mugreb, lheueh geuseumayang mugreb geumeuratéb dua krek, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Teungoh-teungoh lheueh geumeuratéb, lheueh geumeuratéb, geukalon jeuem. Oh man, nyoe 5 minét teuk ka inca. Meugeugolek-golek teuk siat dang-dang troh watée Isya. Teungoh geugolek-golek hai mi, teungeut geuh. Nyan bék siminét teungeut, Teungku, sikhan minét jeuet. Dudoe geubeudôh geuseumayang Isya. Ie seumayang hana lé geutui. Tatanyong pakon hana tui seumayang, alah peue tatui seumayang. Siat teungeut, siat teungeut. Ladôm pakon hana lé tui seumayang, ilôn teungeut bunoe kon hana lé ngon. Teutap lagée biasa Teungku. Hana patéh jiceplak nyan keuh. Nyan meunyoe ka teungeut neuh, jangankan siminét, sikhan minét beureumasalah. Ie seumayang hana lé. Ho ie seumayang Teungku? Ka iteubiet. Ho iteubiet? Geuntot nyang ka lheueh teubiet. Oh, hana teugeuntot lôn Teungku. Na. Hai hana, na. Hana, na. Pat neukalon? Pat neukalon rot undang-undang. Nyan. Geupeugah dalam kitab hai mi, meunyoe ka taéh ka teungeut, ainani wika'u sahi, mata gunci leubo. Mata gunci leubo. Taulang sigoe teuk meunoe, kadang tajam beutôi, kan? Aneuk mata gunci leubo. Kiban makna Teungku, meunyoe mata teubleuet, leubo teutôp. Meunan jih. Ainani wika'u sahi, neubuka dalam I'anatut Talibin jilid pertama nombor 61. Ainani wika'u sahi, mata gunci leubo, meunyoe mata teubleuet, leubo teutôp. Meunyoe mata ka meulai teutôp, nyan leubo ka teuhah. Watée teuhah leubo nyan kon kaméng agam iteubiet, pasti geuntot. Nyang keujeuet meunan teungeut mukram iteubiet. Hai Teungku, teuma kon na geupeugah dalam kitab Jawa, tidur yang tiada tetap kedudukannya barô bateue. Meunyoe hana ka hana peue, nyan kheun tidur yang tiada tetap, tidur yang tetap hana peue-peue, meunyoe teungeut neuh sira neuduek. Ha, bék salah, meusti meunoe neuduek. Inan lé keulong. Nyoe piôh hék kemah mi hék, sidroe nyoe sira neuduek inan pajoh lé kacang lah. Ikam ho pane nyoe. Ma gak beudôh bacut, tada beudôh beudôh punggong dia. Nyan ni, jadi meunyoe neuduek hana peue. Praktek sampai jam 4. Kamoe agam lelek lom. Perlu dia tak bulat kamu nak? Ya, banyak trek bacut praktek. Takut. Nah, ban tajih dah dua ni. Kemah ni. Kacang hana payah. Nyan ban. Jadi meunyoe teungeut sira neuduek, boh lom kada deungoe taduek, hana teungeut nyan bèk neupeugah-peugah. Badan kureueng sehat malam nyoe. Teuma tameulakèe sagai beutroh bak lagèe teumeukeusut na. Ha, nyan ka lagèe di. Ha, bak kapadin malam boh peunama. Malam nyoe ka tabeudôh keumbali, teuma ka payah taduek siat treuk. Nyan meunan. Jadi meunyoe teungeut neuh sira neuduek hana peue. Nyan nyang muphom tidur yang tiada tetap kedudukan. Nyan hana leungoe-leungoe, han cit masalah. Pakon hana peue, sabab jih na tukang seupet. Na boh mieng punggong. Hai punggong keu na mieng. Meunyoe neuduek iseupet. Jadi hana rot iteubiet angén. Di situlah bertanda bahwa memang han jeuet keu peue-peue. Teuma meunyoe punggong hana lé, ha, ka keuh lakèe meu'ah. Ha, meunyoe tanyoe pijuet-pijuet that, miseue watèe taduek lagèe taduek kulét pusu, nyan ka beureumasalah beutôi. Hana soe seupet. Nyan meunan. Jadi, nyoe keuh kadang-kadang fatal nyang peureulèe, nyang seuréng geutanyoe lakukan hai mi dalam ibadah lengah. Ladôm Fatihah lam rukuk geubaca. Fatihah lam rukuk na mi. Nyan teuka teukeujot ngon hana Teungku. Pane na ureueng baca Fatihah lam rukuk bi di droeneuh. Na. Kon na ureueng watèe meukarat geuladôm. Geuplueng bagah-bagah geujak lét nyang meurumpok imum. Geuplueng bagah-bagah karat, watèe-watèe geuplueng, Alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Peue maliki yaumiddin baru puwoe. Nah, dum. Bak kupike meunoe, nyoe meunyoe bak rukuk meuteumé ngon imum na, na rakaat saboh. Ka iyyaka na'budu gobnyan jaroe ka teuôt. Nyoe keuh nyoe fatal dalam ibadah nyang lengah geutanyoe, Teungku. Galak bak peue ibadah cukôp payah bak sitan ulama. Droe that até jak beuet. Bak tapike ilôn ka lheueh kujak beuet jameun. Keupeue na tabeuet Teungku? Ngat na arti amal ibadah. Keupeue ibadah? Ngat na beukai singoh tawoe malam akhirat. Keupeue teubeukai teuma Teungku le that? Hai peue le that, di donya siat taudeb peureulée peubeukalan. Ghaleb umu geutanyoe jinoe hai mi 63 thon. Tapi kadang-kadang na harta nyang ka takeubah kada 70 thon pajoh. Tapi mantong han meuri uroe, han meuri malam. Tamita nafakah yo han peue pajoh singoh. Leubeh-leubeh singoh di uroe akhirat. Nyoe keuh nyoe nyang tapeureulée sabe-sabe tatanom dalam dunia, ad-dunya mazra'atul akhirah. Man zara'a hasanah faqad hasada salamah. Soe sibarangkasoe nyang jitanom keubajikan, meurumpok keuseulamatan singoh di alam akhirat. Nyoe nyang tapeureulée. I donya tapeureulée. Jinoe Teungku, di Banda Aceh tabeudôh tajak keudeh u Medan. U Medan tajak peureulée peusiapan. Gohlom u alam akhirat nyang keukal abadi seulama-lama. Ék nan tajak mi tabeudôh i Banda tajak u Medan meunyoe hana peubeukalan geutanyoe binasa. Ulôn tawoe alam akhirat. Toh binasa, teuingat lôn jameun sidroe aneuk muda mi, neukalon saboh cuntoh peurumpamaan. Sidroe aneuk muda, jak meukat boh panah ngon manok siam u Medan. Boh panah ngon manok siam jak meukat, bahasa Indonesia tan beureh, péng lam kantong teubatas. Iék moto PM toh, Pak minta tolong ongkos habis. Leubeh makna lakée meu'ah hana barang. Jiék teuk, watée jiék jipeuék boh manok, manok saboh, boh panah saboh. Iduek laju bak kursi keulhée. Teungoh-teungoh iduek, rupanya bak teungoh peurjalanan iék bak padang sidroe. Ikheun di padang nyan, "Bang, kusoe nan." Ijih brat ukeue bacut iduek, iyue duek keudeh lom, ineuk duek jih sidroe. "Bang, kusoe nan." Ipike jih soe nan, sabab bahasa hana muphom. "Bang, kusoe nan." "Muhammad Daud, Bang." "Kusoe nan?" "Muhammad Daud, hai kleueng." "Kusoe nan?" "Muhammad Daud." Teuingat ni, nyan bahasa laén. Geurudong ipeuduek di sigam nyan itulak keudeh, iduek teuk. Teuingat di si Aceh nyoe. Ineuk jak u Medan, nyoe bahasa laén. Kiban cara tameukat boh panah ngon manok siam, seudangkan bahasa hana muphom. Jimeuaphai Teungku lam moto. Teungoh-teungoh ijak moto, ikheun lé keuneuk, "Anjing!" Ijeunguk lé sigam Aceh nyan. "Oh, asèe, anjing ikheun nyan pasti bahasa Indonesia." Meujiaphai teuh. "Anjing, anjing, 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 anjing," lam moto. Ikheun lé keuneuk, "Terus!" Ka ijak moto nyan bahasa Indonesia. Anjing terus, anjing terus, anjing terus, terus anjing, terus anjing, anjing terus. Dua kreh jak. Trok u terminal, ikheun lé keuneuk, "Stop!" Ka trok. Lhèe kreh jih bahasa Indonesia. Anjing terus stop, terus stop, anjing, anjing terus stop, terus stop, anjing. Lhèe kreh jimeuaphai lam moto ju dari Banda trok Medan. Trok keudeh peue peristiwa nyan, jimeukat boh panah brok hana soe bloe. Ijih program woe singoh péng ka abéh, meunyoe hana lagon manok siam total pih woe dapat. Soe keuneuk jak? Jimeukat manok siam, teungoh-teungoh jimeukat manok siam, troh preman Medan. Ikheun lé preman Medan bak si Aceh bunoe, "Bang, berapa bisa?" Teuingat meudahu tu sigam Aceh nyan bahasa Indonesia hana moh, memang kleuh abéh. "Berapa bisa?" "Oh, meunyoe cukôp bisa, Bang. Manok göt dua boh ipoh i gampông. Bisa total." Teuingat di preman Medan pun sakét sigam nyoe. "Bang, berapa bisa?" "Cukôp bisa, hai kleuh." Teuingat di. Nyoe pasti bahasa Indonesia. Ijih jok di kali sima phai manoe anjing, terus stop, terus stop anjing. Ikheun lom lé preman Medan. "Bang, berapa bisa?" "Anjing." Anjing takheun bak preman Medan. Kong beureuséh deng poh-poh droe. Bai kheun berapa bisa anjing, tuan mitakat. Aku geulong anjing. Gurudung, gurudung, gurudung. Tinggai di Aceh ka musibah. Bahasa lhèe krek, itakat ata nyang keudua tinggai di bunoe. Terus! Bunoe ngon jaroe poh jinoe ngaki tu. Di preman Medan nyoe pih hireuen nih, nyoe kan keubai. Keubai hék geupoh yus terus. Bi, meujitoh bloh tu dum, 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 dum. Ujong cerita, baru tinggai ata keulhèe. Stop. Ka maté tu pula. Nyoe di donya, Abu. Hinoe banda tabeudôh tajak u Medan, nan peureulèe peusiapan nyan gambaran meunyoe hana binasa ceulaka. Leubeh-leubeh singoh dalam akhirat nyang keukal abadi seulama-lama. Ho ka indatu-indatu geutanyoe lam kubu meuploh ribèe thon ka. Peureulèe keupada peusiapan. Bak geubangkét singoh idéh di Yaumil Mahsyar, Abu, meuribèe-ribèe thon idéh dalam uroe kha. Tika azeub meugantoe-gantoe, meutuka-tuka, peureulèe keupada peusiapan. Bak taék singoh bak surat, 3000 thon peurjalanan ni. 1000 thon taék, 1000 thon meudatar, 1000 thon tatron. Peurjalanan nyang sangat jauh, meunumpuh nyang sangat luar biasa. Peureulèe keupada peusiapan. Nyoe keuh tanyoe meunyoe amal ibadah lam donya hana. Na amal ibadah tapi kon deungon ileumèe, nyoe hana arti. Hai Teungku, kamoe nyang ka tuha-tuha kon, adak tajak beuet watèe tawoe, watèe tawoe meusineuk hana tinggai, peue tajak. Nyoe Teungku, watèe tadeungoe geusurah göt dari keudéh tamong. Watèe tawoe mandum teubiet. Meusineuk hana tinggai, maka göt taéh i rumoh. Hana göt neuéh, göt neujak. Pakon göt neujak Teungku? Nyan fadilah tajak beuet ni. Fadilah tajak beuet. Ban tagrak langkah mantong nyan hinan phon ka geubri pahala lé Allah. Bagaikan ka tasumbang guda fi sabilillah bak peurangan di jalan Allah. Soe keuneuk meuseudeukah meuribèe boh guda peurangan di jalan Allah, meukameng cirét meukarat. Tapi deungon tatem jak beuet, tapeumulia ureueng-ureueng malém dalam gampông, tadeungoe gurèe geubaca kitab, nyan saboh langkah tagrak, geubri pahala luar biasa lé Allah. Nyan hana sie tabileueng tapak, padum boh bak tajak. Keumudian taduek di hadapan gurèe, gurèe geubaca Bismillahirrahmanirrahim. Lé geutanyoe tadeungoe peue nyang gurèe baca, tasimak peue nyang gurèe kheun. Ghufira lahu ma taqaddama min dzambih, geupeuamphon oleh Allah Taala desya geutanyoe. Geupeuamphon desya ureueng syik teuh. Geupeuamphon desya gurèe teuh. Fadilah luar biasa. Hana teuingat, hana teuingat lagèe ta nyang keudéh pané teuingat laju teuma. Tanyoe ka tuha-tuha. Hai Teungku, ladôm kon, watèe tajak lôn peugah ju keudéh bak droe. Watèe trok keudéh teungoh teuh. Hék teuh that uroe. Tajak keunoe, tajak keudéh, watèe beuet, sai trok u meulasah, teutap teungeut, asai trok balèe, total teungeut. Bah beuteungeut keudéh. Man tajak neujak, bèk neujak sira teungeut lam kuah. Teungeut neuraéh neujak neupeutrok. Teuma Teungku, meunyoe teungeut didéh hana peue, hana. Cuman sagai meunyoe teungeut bèk neuba kitab. Peue cit neuba? Bantai. Neucok bantai saboh neupasoe lam geuti. Bèk neuba-ba sagai kitab, sayang keu kitab, bulut keu kitab. Nyan bantai. Nyan lam geuti, pasoe kheun bak Teungku, "Teungku, uroe nyoe lakèe meu'ah hana kitab bantai." Cok bantai, mita sagoe, nyang geuhina jeuet neutarek. Keutimbang neuéh rumoh. Keutimbang neuéh rumoh, göt neujak neuéh keu Teungku. Hai Teungku han malèe, nyan malèe ata kana. Keucuali ka jeuet keu panté alèh, poh lé sakét carông hana malèe, nyan hai Teungku. Jak, kheun bak Teungku, "Teungku, uroe nyoe lôn hana ba kitab, ba bantai, éh, boh." Ah, groe ju hana ba sagoe. Teungku, hai Abu, hai Mi mandum, sigoe tatarek geubri fadilah lé Allah Taala lagée ka takheun tasbeh. Groe, pat sagoe. Geutuléh malaikat, subhanallah. Groe lé lom. Geutuléh, subhanallah. Mangken le tagroe, mangken le, subhanallah. Nyan keuh jeuet neujak beuet neujak groe-groe. Ngana subhanallah, dikrek. Jadi meunyoe kon dalam majlis lagée nyan hai Mi, nyoe iéleumé agama.